Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Selamat begulai, selamat duduk ba ruai. Nyadi aku ngelalu ke penatai kita ke bisi datai tauka baru begulai enggau aku ba Dian Linang Chana ke sekali tu laban bisi ga aku meda baka ke orang ke baru-baru baru begulai enggau kitai bisi pansut peda aku. Nyadi terima kasih au ngagai kita ke udah share uhh ngagai sida ke baru datai lalu nudok ke empu ba ruai nyi arap ke kita uhh subscribe mega ngagai channel tu ngambi ke mayuh agi kitai begelumu ditu. Laban munyi ku aku, aku sigi enda ngetu sagi agi bisi maya bisi peluang siti dalam sehari angkan bisi deka natai ke aku ba channel tu. Nyadi pia mega Panggau Pengingat Channel. Nyadi dua iti channel aku nya endang sigi bisi deka natai ke aku cherita kedua-dua. Enti aku nadai utai ke nanggul ke berat, aku enda ngeleka ke iya. Huh. Nyadi peninga munyi ke aku madah ke ita cerita cherita ke bisi deka natai ke aku ba Diang Linang channel tu ke dia tu bisi tiga iti tang bisi siti ke enda tentu panjai. Nyadi sekali tu. Maya aku ke ka nyambung ke kita cherita garai ba tusun ke 19. Nyadi tusun ke 18 nyin kemari kitai sama bela udah ninga bala sida orang ke ari rumah buli ngemai saging. Ngiga munsuh tauka ngalahka rumah ke jarang enda disebut rumah nya maya sida ka nurun ngayau nyadi nya rumah rumah mitam kenu ku cherita. Nyadi ngelama tu sida iya nadai nentu nemu rita rumah tu laban ke dibai orang bukai pama ngayau enggai nyebut rumah nya laban sigi enda alah rapi sida iya rumah mitam tu. Nya kebuah nya enda disebut dikelaung ke belama nya deh. Nyadi enda nemu meh enda entu tampak ba sida iya rita orang ka ba rumah mitam nya tang orang rumah mitam ke nyerang orang kin kitu temu orang nyadi iya meh sida ngayau ku jaku ka bebala enda menuju rumah mitam nyadi sekali tu laban sida iya ngandal ke saging. Ari janji sida lebuh maya sida ke begawai ngintu utai ke ulih sida suba deh baka begawai enchabung arung meh nya. Depeda sida iya ba ngesaging amat mayuh antu pala. Ari nya pengarap sida tu ngagai saging baka sida ke ninga rita garai suba tang tu ukai te ninga rita aja tu. Sida endang udah betemu enggau Saging. Endang amat patut rangkal Saging nya dipeda deh. Garai nibuh ga rita garai nya lama udah temu orang kin kitu. Nyadi iya ke baru diatu. Ke baru pansut baru temu derita kenu ku sida dia Saging nya. Amat iya baru tang mah utai ke ulih iya jauh mayuh ari ulih sida garai pia deh ko nya kebuah sida tu nguji ninggal ke garai sekali tu maya ke nurun ngayau endang betuai ke saging nya. Nyo nurun sida iya nama deh laban ke endang sigi temu nul ke ka tuju sida nya. Ngelama tu nya deh kelaung ke kelaung ke nama nya laban takut ke orang dia pama orang rumah nya. Iya ke nyengala nya endang sigi tuai rumah Mitam, Nyaring, Belida enggau Jana. Sida nya meh iya tuai rumah Mitam enda bekira. Nya meh kebuah nama iya nya gaga sida iya Mitam suba deh. Ari mit rangkal Mitam ku sida iya endang sigi manah. Nyadi kering tegal meh mitam nya. Nyadi utai ke dilaban iya nadai kala nyamai, nadai kala pulai ngagai terang utai ke laban iya nya. Endang sigi tepetang belama utai orang ke laban iya dipeda iya tang nadai nentu nyamai. uhh Nya kini nama hitam hitam. Nyaring nibuh kira, nyaring tu endang sigi sapit mitam nya. Tegal nyaring tu ku sida iya. Sama magang bala sida sida belida ukai ikan tu bisi bisi ke nama ikan belida tu ukai ukai ikan belida mensia tadi ke nama belida eh au sida jana uhh nya meh orang ke dia deh. Nyadi kenu ko cherita sida saging tu tadi laban ke betuai ke saging endang sigi saging belama asuh. Dulu deh maya. Sida ke bejalai nuju rumah nya. Tang udah nya Saging, nya ke ditangkan ke orang ke ari rumah buli nya iya ke nemu jalai tunga ke iya. Nyadi kenu ku cherita Saging tu enda nentu nemu menua nya deh. Nadai Saging tu nemu. Orang rumah buli nya nemu. Nyadi orang rumah buli tu kira ngulu ke Saging ke iya meh laban Saging ke orang ke dikarap nyadi. Bala sida sandah nya madahka jalai. Nyau lama kelama sida bejalai kenu serita umbas iya pejalai kiya deh. Bisi iya dasai ke dalam imau te jalai kaki beketo deh ukai nya baka kitai ngena kerita deh. Sebulan kira meniga puluh hari bisi sida bejalai kenu ku cerita endur sida ngenatai ke empu ngagai menua sida mitam kiya. Pama te pejalai 30 hari nya empai datai ba rumah nya. Datai ba menua. Menua ke dikelaung sida belama. Ngelama tu ga enti sida datai dia, sida tu lalu limpang ke bukai ngiga rumah ke bukai laban temu jalai rumah mitam tu orang kena alah laban nya. Ari nya tadi sida tu sekali tu endang sigi nuju rumah mitam, rumah ke dikelaung ke belama ngelama tu. Nyadi kenu ku cherita da senyum semak. Ngagai simpang rumah sida mitam. Dia meh sanah tu tadi madah ngagai saging kitai mupuk kitai bejaga. Angka sida ke rumah tu bisi ngasu buru tauka bisi begiga ke utai sebelah sungai. Laban tu meh udah nyu semak enggau rumah sida iya. Nalah orang agi dulu meda kitai nyau dulu madah ngagai tuai sida iya dia iya nya Mitam enti iya nya udah nemu kitai, kitai sigi enda nentu nyamai. Pia deka bala sida sanah bejako enggau Saging tadi. Ari nya kitai belalai kira bejalai belubah-lubah tan naka iya penyimat laban kitai enda nemu menua orang. Enti orang ke sigi. Orang ke sigi nyumpit tentu bejimat orang. Enti orang dulu ninga kerus kitai tentu dipa orang enda orang nyumpit kitai. Angka orang pulai nyu bepadah ari nya kitai enda tau enda belubah. Pia ko Sanah bejako enggau Saging. Saging nama laban ke udah sekali begulai enggau Garai. Au udah begulai enggau garai udah udah debai garai nemu chara garai iya ka nunda chara garai nya. Nyadi chara garai tu enti utai nadai entu belalai endal garai tu deh. Laban iya enda sigi tegal kering nama utai dipelalai ka iya. Nyadi kenu ko cherita laban iya. Kira nemu, kira baka garai agi dia nya ka meminta puji sida ke dia. Enda entu bejimat nal iya. Nadai utai deka nangi ke nyau unggal. Kitai ke enda sigi mansang bebunuh. Pia deh ko Saging tadi. Enti kitai bangat kelalu nangi nyau kelalu takut tak enda ibuh mansang ke suba. Aku udah madah kita enda entu lantang suba kita ngemai. Pajak ke aku nadai aku tu nangi ke nya. Pia deh ko Saging. Nyo ninga jaku Saging munyi nya. Tu baru iya. Tu baru patut nyadi ketuai kitai. Pia deh ko sida. Tak nadai nangi ke utai nama-nama Saging tu. Patut meh pala ulih bangat mayuh. Chukup berani mensia tu. Pia ko sida ke ari rumah buli enta deh enda nemu kita tu. Nyo lama kelama sida iya bejalai kenu ku cherita tak bisi meh sida ninga nyawa orang. Nyawa orang ke didinga sida nya ukai siko bisi ke meniga iko. Tang nyawa nya nyawa orang ino ke dinga sida iya. Angka orang mansai ini. Nyadi sida tu saging laban iya ke dulu lalu madah anak raya kita. Kitai bejalai belubah-lubah nya udah bisi ninga nyawa orang. Haa nya baru kitai tau belubah tau bejimat nyubok meda pemayuh sida iya. Pia deh ko saging. Nyadi saging sigi dulu belama iya tadi. Nyadi maya saging nya ke dulu kenu cherita laban enggai ketemu orang bisi ke menua depa meniga depa baka nya takah siko-siko. Nyo nama neh tening semak amat saging nya tadi lalu ninga nyawa orang nya terang nal ooh orang indu pia deh ku saging. Ati saging lalu senang ninga nya tak orang indu. Nyadi kenu ku cherita, Saging lalu nyerinda ke jari iya ngagai orang ke di belakang. Kira meri tanda nya, meri tanda ngasuh sida ngetu anang bejalai agi. Pia deh. Laban Saging tu ka nyubuk orang nya tadi. Laban iya nya tadi udah meda, peda iya tak orang indu, mansai orang indu nya. Nya. Amat ga betul. Nya nama deh kenu ko cherita, sida nyin ke lalu nuduk kediri laban endang arap ke Saging. Iya meh sida nya ngetu, Saging tu lalu majak bejalai nyubuk ngagai orang indu ke mansai bisi mendiri iko sida nya ke mansai ne. Nyadi kenu ko cherita maya nya, senang amat ati Saging meda nya tai indu tiga iko ke mansai dia. Iya penyubuk. Tedatai meh semak enggau orang indu ke mansai benung tetuing tiga iko nya kenu ku cherita. Sangkuh iya alu ditikam ke iya ngagai ditumbuk ke ngagai indu ke kira ke ba mua sida iya agi. Nyadi meda siko nya tak nyerauh indu nya tadi ne kena tumbuk enggau sangkuh. Nyadi dua iko ne tadi indu ke agi agi mansai ngangkat pemansai lalu ka ngerari kediri nyadi saging laban iya laki deh tengkechek meh saging ke lubok ke ngagai endur sida ke mansai ukai lubok nya endur sida mansai nya saging perlu mantap indu dua iko nya. Nyadi kenu cherita mati magang. Sida tiga nya laban Saging. Nyadi iya ke nyerauh yen tadi ka sekali aja ke kena tikau enggau sangkuh yen tadi. Nyadi dua iku enti enda sempat manjung laban Saging telanchat ga. Udah iya nikau ke sangkuh iya alu engkechit nyadi dua iku enti enda sempat rari alu udah laban Saging pantap Saging. Mati dia magang. Indu tiga iku ke mansai yen tadi. Kenu ku cherita pala indu nya pen lalu dipumpung Saging bangkai nyelak ke iya dia. Udah Saging mumpung nya, Saging lalu ngkechit naban kepala tiga ike tiga ige nya nikal ngagai bala sida kia. Iya lalu niri ke jari iya, peda kita engkami. Ukai orang ke jugau, orang ke dasuh, orang ke dibai kita tu enda ka ngelak ke orang idup. Nya iya ke dipeda lalu temu ke meh iya. Pia deh ku Saging. Nyadi bala sida ke bukai meda tang minching pala tiga igi kenu ku cherita. Apu. Amat pama laban Saging tu. Lalu empai maya-maya udah tiga dengah iya tak kediri aja. Pia deh ko. Nadai nemu nya kepala indu laban buak orang indu orang laki kelia sama panjai deh. Enda empai nemu nya kepala orang indu utai ke baru pumpung ni temu. Nya nama enda meda Sagian ke bulih tiga igi. Nyadi Sagian lalu ngayun kepala tiga igi nya ke tisi udah nya udah iya ngasuh bala iya meda. Ayun ke tisi tadi. Pulai ila kitai ngemai iya awak ke dia. Pia ku Sagian. Ila kitai ngingat tu ditu. Enti aku enda ingat sapa kitai ingat kita ngemai tu ila. Pia deh ku Sagian. Nyadi bala Sagian ke Iya ke enggau nya tadi orang ke ari rumah buli kenu ku cherita enda nemu nya indu tauka laki endang sigi laki pama munsuh. Pia deh ko enda patut ga Saging nya teka munuh orang indu. Pia ku runding sida nadai sida nemu nya indu laki nya. Amat ga pedih enda ngelalau ti udah pumpung laban buak kelia sama panjai anang nya udah pumpung lalu pegai ba buak nya nya. Nya nama deh sida iya. Lalu gaga amat laban orang ke dikarap sida enda lebu betul enti baka nya pia deh ko. Nyadi Saging lalu balat agi ke kigang nya tadi nya. Nyadi Saging bejaku enggau sida iya nyadi kitai tu meda tiga iko udah ulih kitai ditu pelaba ka aku bisi sida tu begau di rumah malam agi nganti sida tu ke nadai pulai. Nyadi kitai enda tau enda bejimat pama sida. Nganti orang tu pulai nadai datai tentu sida iya tu bisi nyima ati bisi orang datai ngachau menua tu. Nyadi kitai enda tau enda bejaga. Pia deh ko Saging tadi amat. Nyadi nama deh sida iya bejalai nyemak kediri ngagai rumah orang kiya. Nyadi kira nyu didinga. Rumah sida nya deh ari endur sida ke diatu. Sida iya lalu ngaga endur ngelalai kediri. Enda terang endur ukai tak ba semak tisi jalai. Kira iya semampai ninga jaku orang ke ba rumah nya lalu enti orang nya bisi bejalai ngagai mansa jalai ke ditengah sida nya dipeda sida iya nya. Pia deh ko. Ari nya sida lalu ngipa dia. Tak kiba kanan menua sida te ke belalai tadi. Nyadi jalai nya baka ke udah diikup sida iya. Endur sida belalai ngipa orang. Mayuh diri ke bala sida tu. Nyadi maya nya sida iya mending ke orang. Kira ka ngabas pengerapit rumah Mitam laban ninga utai ke ditusi sida buli tu rumah Mitam tu sigi rapit. Laban orang dia mayuh orang ketegal kering enda ngicha ke rumah sengapa. Nyadi kayu tiang rumah endang sigi besai kuta endang sigi bisi digaga pia deh ko. Nyadi maya nya sida iya nganti betul maya endur ka ngabas pengerapit rumah Mitam. Nyadi kenu ku cherita maya nya orang ke dagih ngabas nya kin endang sigi saging nya dulu ke sandah enggau megung. Nya orang ke ka ngulu ka ngabah pengerapit rumah munsuh ka meda nya. Nyadi sida tu pan sida sandah sida megung ninga rita aja meh rumah Mitam nya ke rapit. Nadai kala kiya. Laban kebuah ninga rita orang ngumbai nya rapit. Kenu ku cherita maya nya rumah sida Mitam tu duan orang ke kering tegal sigi enda ngicha ke rumah laban kadang-kadang sida tu selalu nurun ngayau mulau ngagai menua bukai bala ke ditinggal ke dia enggai ke nyamai munsuh ngalah ka. Aa nya kebuah sida tu ngaga rumah rapit ukai ketegal sida takut kuta sida chukup. Tegal laban sida tu selalu mindah ngalah ke rumah tauka menua orang. Nyadi orang ke tinggal takut ke munsuh nyamai ngelaban sida ke tinggal, nya gaga rapit kuta pia ko tadi. Nyo nama deh sida tu nganti. Nganti ba endur sida ke belalai ditu. Enti ku kitai kelia langkau pemansuh utai ke baka nya endur sida belalai. Tang tu udah kelalu semak rumah udah dedinga. Baka ni sida tu ngaga langkau pemansuh dia. Nya. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida iya ka ninga nganti orang ke ba rumah nya nyau sunyi, nyau tinduk. Ha nya baru sida ka sida tiga tadi. Sandah, Megung enggau Saging ka ngabas pengerapit rumah kin. Tang melemai nya kenu ku cherita danti sida iya tinduk. Empai ga orang tinduk. Lama agi nyau tengah malam anti tinduk empai ga tinduk. Nama gaga orang ditu tak laun tinduk. Nama pengawa sida tu pia ga ko runding sida saging nya. Nyadi kenu ko cherita leka kitai sida saging tu kitai nyu ingat ke bala sida tuai rumah mitam nya tadi deh bala sida serumah nya bini sida. Nyaring, sida Belida, sida Jana tadi. Bini manuk sabung orang dia nya deh. Iya ke manzai nya tadi. Nya dini nya ukai orang sengapa ke menurun manzai nya tadi. Kenu ku. Nyadi indu ke tiga iku ke manzai nya tadi endang bini manuk sabung tuai rumah Mitam. Nyadi bini tuai rumah Mitam debai sida iya manzai. Ngai muli muli nama bini tu rumah Mitam nya. Ngai debai sida tiga tu mansai. Nyadi kenu ku cerita sida tu suba endang sigi begulai deh. Muli, Iuk, Miat enggau Lun nya. Begulai sida nya tang sekali tu bini tuai rumah Mitam nama Muli. Ngai nyadi sida tiga nya aja ke mansai. Nyadi kebuah orang dia ke laun tinduk nganti pemulai bini sida nya pulai mansai. Ari nyudah maya nya enda pulai nyadi sida tu enda nyamai ati. Nama kebuah sida tiga tu enda pulai pia deh ko. Nya meh pia deh ko muli bisi sida tiga mai aku mansai pagi tadi. Aku madah ke empu lembau laban ke agi bisi pengawa. Dek ke meda ka baru. Nyemi padi ka nutuk beras kami nyu udah ambih. Nyadi nutuk aku tadi nya aku enda enggau sida tiga mansai. Tu nama pengawa sida tiga tu nyu maya tu empai datai. Pia ga ko muli bejako enggau sida nyaring belida enggau jana dia. Nyadi kenu ku cherita laban orang nya kena sigi orang ke. Kering tegal dia. Enda ka tinduk ngapa, sega agi bini sida nya empai pulai. Bela agi ka beranti dia. Nyadi nama deh, nyau udah tengah malam empai ga sida nya datai. Ati muli enda nyamai, nyadi sida muli tuan rumah nya pan laun tinduk. Laban meda tentu bisi utai ngachau. Enda patut enti nadai utai ngachau sida tu enda pulai maya tu. Pia deh ko Muli bejaku enggau bala sida nyaring ne laban tuai rumah Mitam nya empu pun dia meh. Amat munyi ko Muli nya pia ko tuai rumah. Enti nadai utai ngachau enda patut sida tu enda pulai maya tu. Tang enda meh enti bisi utai ngachau nyu tiga tiga ga nya enda pulai. Tentu ga bisi bepadah enti bisi penusah pia ga ko sida. Nyadi kenu ku cherita maya nya, orang tuai rumah Mitam nya nadai nyangka nya bisi munsuh ngalahka sida iya tauka bini sida iya ke mansai nya. Laban sida ke udah diau dia bepuluh-puluh taun udah diau ba endur nya ba menua nya nadai siko orang berani ngachau tauka ngalah nyerang. Jauh ka nyerang rumah sida iya. Mansa endur sida nya orang enda berani laban takut ke sida mitam nyaring belida enggau jana nya. Nya nya sida nadai nyangka munsuh bisi ngachau sida iya kiya penusah sema penusah angka nya bisi telih bisi teterap tingkap tauka laban ular empa sawa kini tinggang kayu tinggang punggu kini. Nya penusah ko disadang sida tu tadi nadai nyadang nya. Bisi laban munsuh. Nyadi meda baka nya, sida tu nganti hari ketawas pagi pegila baru ngiga nya pia deh ko. Laban ti digiga kitai diatu nadai meh nya sema iya tinggang kayu tinggang punggu udah meh nya mati. Utai ukai dipeda malam baka ni ku ngiga malam pia deh ko. Sida tu tadi nyadi nganti hari ketawas pegila meh sida iya. Taja pa nya nganti hari ketawas orang ke ngempu bini tadi nadai tinduk nyaring belida enggau jana ba ruai nya. Nyadi tuai rumah tinduk meh. Tuai rumah mitam nya enggau bini iya pulai ke bilik endang tinduk bilik. Nyadi maya nya sida tiga tu agi berandau ba ruai. Enda nyamai pama bini diri enda datai udah maya nya. Lain utai disangka. Nyadi nyu ke puas-puas sida berandau dia kenu ku cherita taja pa nyawa sida nya enda nyarih berandau tang meh agi dinga orang bekedumu-kedumu. Nyadi kenu ku cherita maya nya enda alah enti sida tau ke padu bekedumu pia deka. Sanah enggau Megong bejako enggau Saging. Iya ke munyi bekedumu nya kitai enda nemu pemayuh sida nya. Manah kitai tak ngabas kin nguji meda ni pemayuh sida nya iya ke bekedumu nya. Ni pe pengetan sida nya enda tinduk tak dikelila kitai. Pia deka Sanah enggau Megong. Nyadi Saging madah. Kita anang macam-macam kita. Nya da pelaba ka aku tentu nya orang nganti tiga iko ke mati laban aku nya. Sida nya nganti orang nya ke pulai. Nya kebuah sida enda tinduk. Sida iya engka ngering ah. Enda patut sida nya enda ngering enti nemu bala ne empu enda datai. Sigi nadai bukai sangka sida sigi munsuh. Pia deh ku Saging. Anang kita macam-macam ka ngabas nya kin. Pia deh ko Saging. Hee unggal, nama utai ke kenangi ke? Munyi ko dek. Tu ga sigi mansang bebunuh. Pajak ka aja meh kitai kin ah. Enti agi dua tiga iko ke ba ruai tak enda ibuh dabas ku ta terus niki kitai. Pia deh ko. Sanah enggau Megong bejaku enggau Saging. Nyadi kenu ko cherita Saging tu malu iya laban jaku ba pun udah pama amat. Nyadi ninga Sanah enggau Megong nya madah ke ngemai ngabas nya kin. Barang ku seduai enti seduai setuju sanggup enggau aku berani nitih ka aku sama meh kitai bela kin pia deh ko. Sanah ko Saging bejaku enggau Sanah enggau Megong. Nyadi sida tiga sama setuju. Nyadi Saging mesan enti kita ninga utai nyu ke stap laban kami legi. Terus niki kita. Anang nganti kami ngangau. Pia deh ko Saging. Angka kuta nya tak nyamai ditiki. Nyadi pajak kami aja enda kami nikal madah kita kitu. Pia deh ko Saging. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida tiga iya. lalu mupuk bejalai ka ngabas orang ke ba rumah Mitam nya. Nya sigi temu sida rumah Mitam. Sida tu enda ngelala, enda ngelala Mitam Nyaring Belida enggau Jana nadai sida tu ngelala kenu ku cherita. Tang taja sida tu enda ngelala, sida ka meda ni orang ke kering tegal dia nya iya meh nya pia deh ko. Nyo nama deh sida tiga iya lalu mupuk bejalai kin. Nyadi deh perati sida tiga iya amat tan gilun ari baruh rumah. Dinga sida nyawa orang nya tak munyi ketiga iko aja. Nyah. Betul meh tu. Pia deh ko Sanah. Tiga iko kitai tu tiga. Enda patut kitai tiga tu. Tiga sama tiga takut ga. Tan niki aja kitai. Pia deh ko Sanah. Pama Sanah tu ke bendar iya nadai nya ka amat amat niki. Iya ka meda bekeni ko pendiau saging. Enti ne bai niki baka nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Saging lalu nyaut barang iya munggal. Kitai bela anang rari pama besatup ngutai tak pama. Kita ga nemu berita rumah tu pama ku kita. Nyadi enti nya orang ke pama diau ditu, orang ke pama ke ba rumah tu besaup meh kitai tiga. Anang ngelak ngelak pangan diri iya kitai tiga enti ngelak pangan diri sigi tinggal ditu pala kitai. Pia deh ko Saging. Ooh ngal anang nyampi kediri baka nya ah. Ni tau baka nya. Kitai tu sigi mansang munuh orang anang nyampi kitai dibunuh orang. Pia deh ko Sanah enggau Megung. Nyo meda baka nya kenu ko cherita sida tiga iya lalu niki. Nyo niki sida tiga iya kia. Peda sida iya nya. Enda sida ke nemu nya ke nyaring belida enggau jana tadi. Tak benung berandau manah endar. Insap sida tiga nya bekedegus aja. Pama laba asap insap re nya. Engka kena nepuk nyamuk maya ke berandau dia. Nya sigi enda tinduk nganti hari ke tawas sida tiga tu kenu ko. Laban tawas hari sida ka tumu ngiga bini sida iya ke mansai tau enda pulai. Nya nama deh meda baka nya. Betul amat tiga iko orang tang benung enda ngadang pia deh ko. Dia meh sida tiga lalu sama niki. Nyadi amat enda ngadang sida tiga nya. Nadai bepegai keduko, nadai bisi terabai ngimbai sida dia. Nyamai amat sida tiga tu kenu ku cherita. Tang enda nemu orang bukai nya enti sida tiga nya lalu tembu dia pia deh ko. Nyadi sida tiga iya lalu sedia ke. Niki tadi, sangkuh endang sigi udah disedia nganti ke numbuk ke aja sangkuh nya. Nya nama deh, iya meh sida atas tama. Beli enda sida tiga tu bejaga deh. Kuta nya manah amat tinggi deh. Tang penama nya enda dijaga sida tiga tu. Nemu nya sida tiga tu sigi orang ke nyaga kuta tauka Sigi nganti bini sida nya aja enda nemu laban malam nya nadai orang ba mua kuta. Laba ka aku engka nya sigi benung maya sida tu nya pia nganti bini sida ke datai laban sida ke nyaga kuta deh. Nya pia nyaga kuta engka nya baka nya tang sida tiga tu enda ba mua kuta nyau ba ruai tegus-tegus nginsap dia. Nya nya iya. Nyadi saging amat enda jugau laban munyi ku iya enggai dudi bedengah enti kitai dudi pedih kitai laba orang. Nyadi pamar peda lalu tumbuk ke aja sangkuh pia deh ko. Tetama sida keruai kenu cherita dia meh saging tai tak enda chamang-chamang iya laban iya sigi pama ka lalu ditikam ke sangkuh ngagai siko ari munsuh iya ke duduk nunga ke belakang ngagai iya laban sida datai ari nyin orang nya betunga nunga ke belakang iya ke nunga ke belakang nya ke ditikam ka. Nyadi pia mega Sandah enggau Megung nikam ke ngagai dua iko nyin nya. Nyadi betul amat maya sida tiga tu ke nikam ke sangkuh ngagai orang ke duduk beruai tiga iko tadi. Sida tiga tu laban kumbah sia pengelanchar. Lalu ngangkat kediri sida tiga tadi. Angka nya ninga utai ke bisi beritit kini. Angka nya sigi sengaja ka angkat enda nemu. Sangkuh ke tikam ke sida tiga nya tadi kenu ku cherita. Tang enda ngena rusuk. Utai ke diserinting sida sigi rusuk. Tang nadai ngena rusuk. Nyau ngena sebelah betih. Kena meh nya kena betih bisi ngena jumur burit meh kedua iya. Iya ke laun agi angkat. Tang meh taja pe nya kena kenu ku cherita sangkuh sida nya tadi tak temepak labuh dia baru. Mantul Empulak baru maya ke ngena sida tiga nya. Dia meh Saging kenu ku cherita meda utai nya bekenya tak enda lekat orang nya lalu regas deh angkat reti nya enda pedih meh orang nya laban sangkuh sida iya. Saging pen lalu madah ngagai sida tiga iya pama musuh tu pia deh ko iya. Anang anang kayang kayang kita tiga kada udah basah basah sekali. Pia deh ku Saging. Nyadi sida tiga iya lalu tama ke ruai kin lalu bepantap ngelaban Nyaring Belida enggau Jana enti betul amat tiga. Nyadi enda juga orang ke ngempu rumah laban sigi bisi munsuh sigi alu manjung. Nya manjung sida tiga enti madah ke bisi munsuh ngalah ke rumah. Dia meh tuai rumah Mitam kenu ku cherita lalu pansut. Ari bilik tadi nya. Nyadi sida iya meda rangkal tuai rumah Mitam nya kenu ku cherita maya ke bepantap nya tadi. Bisi maya Saging tenyeling ke iya. Amat nyuka ngeri-ngeri bulu Saging nya tadi. Nyadi Saging lalu madah surut keluk kitai tiga. Pia deh ko Saging tadi. Surut tajuk baru. Enda entu dipeda pantap ditu. Enda entu nyamai. Detanah pantap baru iya. Pia deh ko Saging madah ke bala iya dua iko tadi. Nyadi sida tiga sama surut. Nyadi orang nya tadi laban kena besedia deh nyaring belida enggau jana tadi. Nyu bambi ke sangkuh duko enggau terabai sida dulu nya. Agi beguna ke terabai enda nemu nama kebuah liat sida tiga tadi tumbuk enggau sangkuh enda ulih kena tang enda nemu nama kebuah agi beguna ke terabai nya. Angka da pelaba ka aku ba tubuh bukai amat liat mata ga ke nangi ke enti deh beterabai nya kira nyamai bisi ne ulih kena nyilat engkai ngena mata. Kitai enda nemu deh mal utai malam-malam. Nyo nama amat sida tiga te nyurut kediri. Nyadi meda sida tiga nyurut kediri, nyadi nyaring belida enggau jana te bambi ke kereban kena sida bepantap. Tang tuai rumah Mitam laban ke ninga panjung sida tiga te pansut nang sigi udah ngemai kereban. Nyadi meda bala sida Saging nya enda iya nemu nya ke sida Saging te nyurut kediri lalu terjun ke tanah iya perlu kechit ari tanju enda nengah tanda enda nengah tangga iya pun kechit nitih ke nya ke tanah. Nyadi datai di tanah kenu ku cherita Saging pelalu manjung ngasuh kira ngangau ke bala iya nya nya ngambi bala ke belalai din tadi deh ke nganti din datai magang pia ko reti utai ko Saging tu. Nya panjung Saging mat nyu kalau kalau Saging meh manjung tu nyawa nya kitai ninga. Pia deh ko bala sida din. Ari nya bala sida alu ba banda enda ke iya nya. Nyadi kenu cherita bala sida Saging da rumah enta deh empai bisi bedengah. Laban orang ke laban sida enta deh rumah iya deh. Enda telih deh. Nya kebuah enti tiga iko nyeka telih te udah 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 mati dengah sida tiga nya. Nyadi maya nya orang ke ba rumah Mitam nya lalu pansut magang-magang laban udah ninga panjung entua rumah Mitam nyadi sida nyaring belida jana enta deh pan manjung madah ngasuh sida besedia. Nya ke engka orang ke laki orang ke tegal enggau tau enggau pantap pansut magang nyadi sida Saging tengenu cherita datai ke ba mamat bala iya ari nyin bisi nyaup enggau sida Saging dia. Nyadi maya nya kenu cherita Saging tau enselit-enselit kediri enggai ngelaban orang ke udah nengala dipeda iya. Iya ke tiga iko nya udah kena tumbuk sida enggau sangkuh tadi tang meh enggai enggai telih. Ngelaung-ngelaung kediri nyelepak nyelepak kediri ari orang laban bala udah mayuh datai kiya ka ngelaban orang bukai enggai ngelaban tiga iko nya. Nyadi bala iya ke bukai tadi agi meh pantap ngelaban orang nya kenu cherita. Nyadi bala iya ke datai baru laban kena meda orang nya ke enggai telih bepantap ngelaban orang nya. Nyadi bala sida iya mayuh tinggal dia laban bala sida nyaring belida enggau jana tadi. Nyadi Saging tu enda ngiga orang bukai uhh ngiga sida ni orang bukai ke ulih kenu cherita. Nyadi pia mega. Sanah enggau Meguang tadi deh meda Saging nya nyu nyurut nyurut diri nyelepak ngiga orang bukai. Iya seduai nya pekenya meh temu enda alah nya tadi deh. Enti iya alah udah mati laban iya. Nyadi sida iya lalu milih, milih diri empu ni bagi kena liat. Bisi amat bisi sida bedengah tang ukai orang ke kering dia, ukai orang ke nyengala kebal ba rumah nya dedengah sida Saging, sida Sanah, sida Meguang. Nyadi orang ke kebal nya peda sida sida sigi enda ngelaban nya. Nyau makin lama makin mimit, makin lama makin mimit bala sida. Nyadi Saging Sandah enggau Megung kenu ku cherita meda bala diri empu nyau mimit laban hari ke agi malam. Sida tiga nya tadi lalu baum. Ngengka pala iya ke udah ulih sida iya dia deh. Iya ke ulih churi sida iya. Lalu dipantap sida lalu bai sida tiga bela ngerari kediri. Nyadi amat bisi bulih sida tiga iya dia. Sida tiga iya bisi naban ke sigi siko enda sempat ngemai mayuh. Nyadi bala iya ke bukai enti agi bepantap ngelaban bala sida tu rumah mitam nyaring belida enggau jana. Nyadi sida tiga tadi udah bulih sigi siko dia. Sida tiga lalu mechut kediri ngerari kediri. Enda ngira bala rempu ketinggal dia nya. Nyadi nama deh datai sida tiga iya ba endur sida iya ke ngelalai kediri tadi endur bala baka ke langkau pemansuh sida iya dia sida tiga iya madah enda alah tu rumah tu amat munyi utai ku kita. Patut murah nadai kala nguji. Ngachau rumah tu. Nyadi kitai tu amat tak ngemerani kediri amat. Pia deh ko Saging tadi tang nadai ngachau kitai udah bela bisi ngemai sigi siko tu. Nyadi pemulai kitai hari tu enda alah enti bala kitai nyin. Sida nya pelaba ka aku engka nadai pulai siko. Nyadi kitai tiga tu ke pulai. Anang mayuh macham cherita malu kitai ila. Anang madah ngempu rari. Pia deh ko Saging mesan bala mesan sandah enggau meguang tadi kenu ko cherita. Enda tau deh padah enggai ke malu. Nyadi nama deh sida iya lalu mulai kediri mupuk bejalai. Agi malam hari tadi enti tampak da peda tentu udah gagai sida mitam tu. Nyadi laban hari ke agi malam ke engka bala ke agi tinggal dia bala sida mitam nyaring belida enggau jana tu agi kiruh enda bepantap belaban enggau orang nya. Nya kebuah enda meda tiga iko tu rari kenu ku cherita. Nya nama deh mujur sida rari nyadi datai sida iya ba endur. Saging ke bedengah tiga iko indu ke mansai tadi saging lalu ngingat kepala nya laban iya tentu ka lebih agi ari ngurang ne. Nyadi pala nya tadi iya ingat ke dia lalu dame iya dia meh sida lalu majak ka pejalai diri ari nyadi empat meh saging nyadi sandah enggau megung sigi siko. Nyo nama sida iya ngejang ka ari menua nya laban ke enggai. Enggai ke munsuh bisi nitih kenu ke cherita. Nya ngejang empu ari menua nya. Nyadi nyau lama nyau jauh mudah pejalai sida iya. Sida tu tadi kira udah nadai utai ngachau. Nyadi munsuh iya ke leka kitai sida tiga tu hari deh diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah mitam din. Nyadi ba rumah mitam, munsuh ke nguji ka ngalahka rumah sida nya udah mih udah betegaring ba tengah laman sida dia. Nadai niki ke rumah, nadai mati di rumah laban ke ka ketiga iku niki ke rumah ti udah terjun ke tanah deh. Nyadi kenu ku cherita nadai utai digiga agi laban munsuh iya ke munuh bini sida nya kira udah meh tu. Nadai agi. Tu udah temu ditu. Nadai nadai tinggal agi pia deh ko. Semina sida iya ka ngiga bangkai bini sida ke dibunuh munsuh nya dini eno sida nya betemu enggau pia deh ko. Nyadi hari siti ukai hari siti meh nya udah tawas hari nya dia nyaring belida enggau jana lalu ngulu sungai ba ke ba rumah sida iya nya. Nyadi maya sida ke ngulu sungai tena berasai dia baru sida meda tubuh bini sida iya nya udah betegaring ba kerangan tang meh pala udah nadai. Nya meh sida ke nyabak ke nya deh patut meh udah tebalas meh pemati bini kitai tu. Pia deh ko. Tebai sida iya pulai meh nya tadi nya. Ukai sida tiga iya aja mayuh sida serumah tu enggau ngambi ke iya. Ngambi ngiga nya tadi deh laban bisi munsuh dini ka ngelak sida tiga nya aja. Nyadi sida iya ngemai bini sida tu pulai ke rumah laban ke udah udah mati deh. Nyadi jam kitai penyu udah kelalu mayuh lebih. Nyadi peninga cherita garai ba tusun ke 19 deleka ke aku naka tu. Nyadi tusun ke 20 dinga kitai baru ila bekeni ku rita sida tu datai da menua ila. Datai ba sida garai din bekeni ku cherita sida iya. Ai ila kitai nemu nyadi ba tusun ke 20 nya. Nyadi tusun ke 19 naka tu nyadi ku minta bala kita ke bedau subscribe aaa minta kita subscribe like and share au ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi ba tusun ke datai kitai ninga berita sida tu ila. Nyadi nya aja. Terima kasih arap kita gerai.